party kedo-an ke ilitum ke chomat thailo. ASDC ta chomat-etlo, Congress ta chomat-etlo, BJP ta chomat-etlo, chomat thailo. Lasi la chomat thai aphi non APHLC aphan batai si chomat dak kopilo kaluksanji, kopilo kehenoji, kopilo kekondetpo ke. Thangta konke. Angtong Ingti, lapen Nagaland Constituency Committee maiphu kongpin bang pen chenglok, LAC Women Wing adapun bang pen chenglok, lapen Nagaland CC Women Wing maiphi kongpin bang, CC Youth Wing maiphu lapen kongpin bang lapen pini dak kachetong nimarli lapen korte lapen pini dak kadokave APHLC song along kachetong rapet kachetong atum an, kechengsi neli nanglitum aphan khei lapen longri longpat kachetong kardom nangpajirlo, kardom. Lasi kechengsi neli puji neli turong tu, dak Ulimpika a-PS kedamtang sitame atikang chak abang ave dak. Chak kedamtang ta 16 vote pen si dak kedam chok. 16, 13, 13. 13 ma? 13. 13 vote pen si kedam chok dak. Ta pini amonit abang kelang dak chai ta aning mesen. Aning mesen dak abangphu bangphi atum ho. Coba. Oh, total 400 votes tu hai. Kami non nelitum dak Lamka di ulang lagi dak. Nelitum meeting gitu lang lagi dak, lagi nelitum ning oi ponte. Ate ma nanglitum dak Ulimpika PS angkang along nanglitum aning mesen, abangphu tin, abangphi tin ta. Kamu kosong si mesen pulo, kakrek pulo, siram cholo pulote, lagi di speed lo mati. Ate ma dak kedamtang tadi keklangkle pin, keklangkle pin pala vote kelong ke puthot Ulimpika PS committee atum hari di choro. Ate ma, pon atum BJP atum ke issue pulo, issue keponji aphan ave. Hemprek amele than ta, angkan ke bang subaya lo, jutklok lo. Development alam le thanji. Tata itum ta emek do theklong ya. Karbi Anglong atok ko pachingthur ma pachingthur se ma ke nangli neli ta theklong. Lapen ako non hejong nang chobai lo, longle phelang alam, PGR, VGR alam. Tata itum aphan nangli neli pu kalilo, Karbi Anglong, mane Inglong aso arat abang turong pachobai. Ke lake lam chak titi lo de, pen lapen lo de ahem notice lepo, lapen laso thangsi tharle pu, lapen chobai de lo. Tema non APHLC ke Karbi Anglong along kurang nang pulote kangtangnei regional political party ke kaprek ke APHLC lo. Opposition along abang kangtangnei ke. Lasi bangso alam mane mesen sen alang along mane kapachihurji aphan bor-i bor-i piklo. Sale mule tema nelitum Inglong arat ta nang ke aphang aphi lo son kalilo, aphang aphi lo son kalilo, re chetap lo, kachini aja kong do tanglo. Nelitum kachini neli abang ke. Non kevangji MP kilik ahut ke ilitum kadokave sitame isi arjan aphan ilitum vote pipen itum asar ke ai abang ke aron thekser lo, lapen bidi suri tame thekpiklo, kosi alangliphan itum parliament along an, lapen pirthe adang along an tame ilitum aphan avarsai keme pipon thekji lapen itum akhei aphan kachingthur avarsai alangli tame pipon thekji pusi neli pen kadokave rat aphan than ingtunglo. Lapen pirthe along lapuson si BJP atum itum aphan nangkachongthurji non PM Kisan lapen Orunodoi. Ha January, ha November, December pen epi thekthe. Non election nangkele ahut ilitum aphan PM Kisan lapen la hemso lapen latrine langno. Ni ahut te ni kejang ahut ati tivar dorde. Lasi non election ahut kirok lo pangcheng loklo. Nelitum arong ta patovi kong la BJP kehai atum ke adon adon kedam pute pu. Man ma APHLC along kejun meeting kacheklangdun atum aphan ke hemso ta pi thekthe lapen Orunodoi ta pi thekthe, PM Kisan ta pi thekthe pusi itum aphan nangpulo. Lasi labangso pen ke itum Karbi akhei petlo. Mane abang ke, neke la, hemso longle lang, hemso amen nangle-etlo apotsi, ne la hemso chongdun lang pusi neliphan nangthaktha. Neli ta do kente ne men. Hemso along ne men do kente. Lasi neke 2013 pen 14, 15. Ne men ke hadak block along ke dotang sitame longle lang. Sita kopi apotsi itum APHLC along chesongdun nangkok. Pulo tangte itum a-Karbi akhei atum birdet na. Karbi akhei atum mane abang Hanse, mane abang Ronghang, mane abang Terang puson itum kurpho chetong longledet na pusi. Pini neli sitame, kachesongdun, kapaphrangdun, isi arjan aphan vote pira itum asar J.I. aphan pahai ponlo nang pu pensi neli lamthe ingtongkoklo. Kardom. Please, baraton, baraton. Pini ilitum lapu-an, arni arni latum tang ke non Hamren homosti pen ta ilitum MP kili ahut ke ta jeda thara tang ke dak pen ke pahai dundetlo, pu-an nong ke kajulong vek dai pu itum lapu-an si keduklo. Lasi dak Limkisa along kejapon abangphu lapen abangpi kedo-an aphan sitame choningri lo. Pini dak CC committee atum patirpi pen dak an nangchoningri ke, jasemet ke lake nangtum aning nangkerung kejang aphan, nangtum ning kepathe aphan, lasi nangtum penap pen amat jasemet nangtum la arong tin ahum tin kachoningri petji lapen kachingki kethan petji aphansi nangtum aphan choningri lo. Vote ke jasemet ke lake arong tin si kedo pon lapen ilitum ke gari motor le arong tin le toi le amat ingthum dam le thap le ingji ta kali. Lasi ejakong koson ma kachepharang, kachepharang nangji ta pulo. Ejakong ateng lo. Si bhai. Rat atangka pini kecho kanghu atum ke bang un-an non, rat aphan ron dipo, non la. Bhai. Election apor ahut. Bhai. Marwari atum un-an non tangka thok dunpo, alanglitum nang la rat aphan non kenamji aphan bor-ipo, adon adon chirong aphan bor-ipo. Alake, alanglitum ajakong langno lo abang ke. Si ilitum ajakong abang ke lake, komatne a-Marwari atum pen le tangka kevangji ta kali. Ilitum ajakong abang ke lake lam dun lo. Lapen jasemet ke lake kachinghon lapen ining kachingsam lahelo. Si penap pen amat nangtum arong arong adon adon nangtum jasemet abangphutin abangphitin pen kachingki kachethan. Kopuson son wala, pakachekeng-etji aphan lake bor-i-rep nangpo lapen laso angbong kopipi akachechak ma kedo ilitum dak constituency committee ta dolo, ilitum chingki rapsar nang, chethan rapsar nang, bidi sore di pachoi kan ilitum pokon bek nangpo. Kedamtang arni, dak Limkisa arat sitame pini ta jirdun ma jirdun ke lasi nangtum aphan tame choro lo, ning aklong pen kurvang suta jirlo. Si non abang ke hala puson thot nangtum kedamtang arni kipi ason thot hala kedo-an abang ke lake thik thik nangpo. Lapen anpar non ansote kapabasuji aphan ke nangtum nangbor-idun bek nangji. Ilitum phere nangne, kaphere nangji ason kalilo, ilitum methang alongri armu si kedo lo, ladak ta phere bomlang pulo tangte anpar ke adim avelo anpar ke. Ila hemso amen pen, kopine Orunodoi amen pen, kopine ration card amen pen nangkepher asukha abang ke ilitum la kaphere abang ke ington nangpo. Si nangpapher bom nang laso Orunodoi ration card laso hemso amen pen nangpapher bom nang. Bonta vote kejok arni ke pini ta ase kethe pen kachethan lo, vote kejok arni ke bang chok abangphu lapen abangpi ta nangchinidun un-elo, nangthekdun nang un-elo. A-camera ta avelo, thang ta avelo, nangli vote kejokji adim ta lake parpong chek si doji. Nangli inutvet si jokji. Lasi jok aphan ta phere thai avelo, jok aphan ta pherak thai avelo, nangli arlo dam-iknon, lapen nangli ning kachingsan la non kesi arjan, kesi arjan along berthupet nang. Lasi kesi arjan along berthupet pen nangtum Sar J.I. Kathar aphan kapehai pon vekji aphansi nangtum kadokave aphanta choningri ponlo. Hala tor karjan pu komatne abangke manghu thibet na, hala ke ber machine along abangke tor karjan ta doji, lake dak Karbi Anglong a party kali lake ha konatne pensi van angtan pensi bang BJP atum lamdamdet amat dak vandetlo. Nangpithurdun thurlo, lasi mo la machine along tor karjan abang theklong ma chu kedamtang lake ber pu amat la manghu thibet na pusi pini dak ta rat aphan ta pakeng tekanglo, lasi tor karjan ke kalilo. Kisi arjan si non abangke ber nangpo. Jongsi itum Sar J I Kathar lapen APHLC asong aphan itum pehai ponji pulo tangte. Lasi ning selo pini dak ning sika arlo rat det kedo-an sitame nangtum labang nangkether pen lok abangke nangtum pherelo pusi nangtum ke ning thelo. Ilitum bang nangchek bang nangther nanghap ta thangnat ta ilitum lam chas kedam nangne. Chebohong dun ta nangne, chechok dun ta nangne, chebohong mati jok laro lake. Hala arlo kejok lo hale ka ahokpet aron ke. La hong jongsi le chechok chetheng chepahai det ta haihe lang lake. Kachechok chetheng kehai det le kehai kali lang. Kachechok kachetheng le kehai det le tum ta grade khali aphansi vanpo, langsi pumuchot aphansi vanpo. Seta la kachechok kachetheng le kehai kali. Angsi kethe kethe aphansi vanpo, jongsi kachechok le hai pulote. Seta la de kehai kali, kehai ahokpet abangke arlo komatlo keber thek. Lalo chingvai nangpo ke, komatsi keber thek ma lalo chingvai nangpo. Lasi choningrilo bang Karbi Anglong arlo kedo-an angtan pen kevang akethe kebi atum an ke lake chu pen na pubon lo, eklai vet bang elong vet si jok vet ko lake. Laso BJP lapen laso Congress along. Kedamtang Kopili along alam neli just purupur. Kopili ahomosti arlo Pawan Kumar bang thurdunlo inut. Lapen kachedamdun bangpho a-Karbi atum thurdunlo haladak Kopili ahomosti along. Lasi la bangpho a-Karbi atum ta a-vote kelonglo. Lapen la bangpho a-Karbi atum ko-an ma a-vote kelong la pangrum thu pet pen, pangrum et pen la Pawan Kumar inut a-vote kelong along phodundelang. Lake phodundelang abangke athe ke lahelo, ilitum abangke chethak ri lapulo. Chechu pen lapulo hem isi ta ilitum abangke vote ta chethak thak lang pu asonsi. Hem isi ta chingvai vai lang. Pinso abangke BJP, angso aphan abangke Congress pu ason, lapen osomar aphan abangke APHLC. To pu vote chethak ri jiti amatsi ilitum abangke a-vote abang ha bang aphan ta pidun et amatsi bang ong munak. Seta la Kopili arlo kedo ha Bihar pen kevang akeche atum an ke lake tractor, gari, motor pen bang un an cheroi cheroi amat la Pawan Kumar inut aphan jok vet amat longhut. Kehai kemenei angbong ke alangli ta inutlo lapu-an angdeng si kelemlo ya. Si non abangke ahokpet abangke ilitum ta kachingvai nung nangpo. Bang angtan adet pen kevang atum kosonsi eklai vet kejok thek ma, ilitum ta lapuson thot eklai vet jok thek nangpo. Wansi ini matha nangji. Jai ni na. Si rat det kedo-an aphan ta choningrilo, bang kosonsi eklai vet kejok thek ma, ilitum ta lason thot chingvai dunsi ilitum ta rong arjon arjon pak ko-an ma kedo ilitum ta a-vote bang ingbobe pin pen Sar J I Kathar aphan le vote pithek asonte mesen po. Non Karbi Anglong arlo party kedo-an ke ilitum ke chomat thailo. ASDC ta chomat etlo, Congress ta chomat etlo, BJP ta chomat etlo, chomat thailo. Lasi la chomat thai aphi non APHLC aphan batai si chomat dak kopilo kaluksanji, kopilo kehenoji, kopilo kekondetpo ke. Thangta konke. Lasi batai isi ke APHLC asong aphan ta Karbi Anglong arat jakong along ke chomat vek nangji. Lake aron mati do. Ahan langding amat, noksi nana ma kithar abang chokche, chomat daksi, chome ma, chomo ma, pu abang chomat nangji. Asap to chomat dak thang si chakche. Lasi, APHLC asong aphan jakong pipe pin pen ke rapdet sitame lapu me heno pu laso kephar abang ke lake chokche pusi pini rapdet do-an aphan tame chuningri lo lasi Karbi Anglong pingdang inchika arapdet kali Karbi Anglong arlo ilitum khei isi, me isi, ong isi atum an ke. Lapen anparta inglong arat kedo-an ke APHLC asong helo inglong arat apharman karjabi asong lo pura kadokave ta batai si chomat dak nang pu mathara non kevangji ingkoi ra throk arni abang ke kadokave ta pini ke det longle ke apharman si ron kachedamdun lo pu mathara hem pen kebar pen ha vote kejok ahem amen lut pen la kesi arjan, lapit arjan along keber petji aphan si chuningri lo kardom.